La medianoche se abrió con un alarido que rajó el bosque, y alzó a las aves como cuchillos negros. La luna parecía una moneda rota, y el hierro de la sangre impregnó el aire. Un susurro corrió entre los troncos, urgente y sin dueño. Las rocas escupieron ecos, y algo arañó la piedra con furia ciega. Un corazón ajeno marcó el compás de la huida. El narrador vio sombras doblarse como ramas, y el miedo latió en botas empapadas. Mateo dijo: «No mires atrás, Lucía». Ella respondió: «Demasiado tarde, ya nos eligió». Un crujido partió la noche y los lobos callaron como si rezaran. Doña Estela murmuró: «Hay deuda vieja y sangre joven». Iker dijo: «No era así en el pacto». Un olor a ceniza besó las hojas y las hojas no perdonaron. El narrador oyó el goteo de una mordida prohibida sobre musgo frío. Lucía dijo: «Si corres, mueres; si quedas, cambias». Mateo respondió: «Entonces cambiemos a tiempo». El aullido volvió, más cerca, y la luna no parpadeó. El bosque respiró como un animal herido, y el silencio pesó como plomo mojado. El narrador siguió el hilo de harina de luna sobre el barro. Mateo dijo: «Si nos alcanza, nos rompe». Lucía respondió: «Si corremos sin mapa, nos perdemos». La piedra rezumó agua, y cada gota pareció una cuenta de rosario. Doña Estela murmuró: «La vieja deuda despierta con el primer aullido». Iker dijo: «Hay otra salida, pero exige precio». Bruno rió sin humor, y el eco pareció un trueno pequeño. La niebla se pegó a las pestañas como telarañas frías. El narrador notó una sombra que no obedecía al viento. Lucía dijo: «No me escondas la verdad, Mateo». Él respondió: «Prefiero sangrar que mentirte». La noche se encogió y el sendero se abrió como una boca. Algo finalmente avanzó sin prisa. El narrador recordó que los pactos viejos muerden más hondo que los colmillos. Doña Estela dijo: «No invoquéis nombres, invocad memoria». La brisa trajo un perfume que no era del bosque. Iker susurró: «Él escucha cuando callamos». Mateo dijo: «Que escuche, pero que responda». Lucía caminó con el mentón alto y la espalda recta. Bruno gruñó, y la tierra contestó con un leve temblor. La luna bajó un paso como si quisiera ver mejor. Un crujido de hueso hizo callar a todos. El narrador midió el miedo en la respiración ajena. Lucía dijo: «Si hay redención, se paga de frente». Mateo respondió: «Y si hay condena, que lleve mi nombre». La noche aceptó la promesa y la guardó. La primera huella de lobo apareció entre raíces como una confesión. El narrador la vio fresca, brillante y casi templada. Bruno dijo: «No es mía», y eso lo empeora. Mateo respondió: «Entonces hay otro que manda». Lucía dijo: «El bosque no se equivoca». Doña Estela susurró: «Los viejos señores prueban la cerca ponto pario». Iker apretó los labios hasta borrar el color. Un búho gritó, y el grito cayó como plomo. La bruma abrió una ventana breve y la cerró. El metal de la sangre volvió con un matiz dulce. Mateo dijo: «Si nos están cercando, no daremos la espalda». Lucía respondió: «Ni el corazón». El narrador anotó el pulso nuevo en la maleza. El rastro llevó hasta una cruz de piedra mordida por el tiempo. El narrador sintió que allí el aire pesaba más. Doña Estela dijo: «Aquí juraron los ancestros y aquí mintieron». Iker susurró: «Fue por miedo». Lucía dijo: «El miedo no limpia la sangre». Mateo respondió: «Pero afila la decisión». Un murmullo subterráneo vibró bajo las suelas. Bruno olió la noche y negó con la cabeza. La luna tocó la cruz y el borde brilló como navaja. Un segundo aullido brotó detrás del susurro de raíces. El narrador comprendió que el amanecer llegaría tarde. Lucía dijo: «Quien venga, que venga ahora». Mateo respondió: «Y que encuentre respuesta». El narrador hundió la vista en la herida invisible que guiaba a Mateo por dentro. El bosque ya no rugía, solo escuchaba. Mateo dijo: «No nací para esto, pero me eligió la noche». Lucía respondió: «La noche no elige, reconoce lo que arde».
Doña Estela sopló sobre el talismán y cayó los recuerdos. Iker dijo, la primera vez, también temblé. Bruno gruñó una risa corta y se volvió hacia el viento. El hambre habló en el estómago de Mateo como si fuera otra voz. Lucía dijo, no confíes en el vacío, exige nombre. Mateo respondió, le pondré el mío si hace falta. Las raíces parecieron moverse bajo el barro como venas. Doña Estela dijo, tu herida no es una falta, es una puerta. Iker susurró, pero cada puerta pide pago. El narrador supo que el corazón del protagonista era un campo abierto, y el amanecer seguía estando lejos. El narrador llevó a Mateo a la orilla del río, donde la luna se partía en plata líquida. Mateo dijo, mi padre juró callar sobre mi sangre. Lucía respondió, el silencio es otra jaula. Iker lanzó una piedra y midió el miedo por los anillos. Doña Estela dijo, tus venas guardan cartas viejas. Bruno olió el agua y negó con un gesto. El rumor del cauce parecía decir un nombre que nadie quería repetir. Mateo dijo, si pertenezco a nadie, tal vez me pertenezca. Lucía respondió, yo te pertenezco si eliges vivir. Un pez saltó y cortó el reflejo de la luna en dos. Doña Estela murmuró, el linaje no manda si la voluntad muerde. Iker dijo, pero el clan cobrará la deuda. El narrador sintió que el río guardaba una historia torcida y fría. El hambre del protagonista se volvió imagen cuando olió hierro en el viento. Mateo dijo, no quiero probarlo. Lucía respondió, aprende a nombrar la sed o la sed te nombrará. Doña Estela acercó el talismán al pecho de él. Iker dijo, la primera gota siempre engaña. Bruno observó la sombra sin parpadear. El narrador sintió el pulso del bosque plegarse con prudencia. Mateo dijo, no soy bestia ni santo. Lucía respondió, eres alguien que decide. Un murciélago cruzó la noche y dejó una firma en el aire. Doña Estela dijo, domina el pulso y dominarás la boca. Iker susurró, si fallas, yo paro tu mano. Bruno mostró un colmillo sin vergüenza. El narrador supo que la herida interior había encontrado su espejo. El narrador siguió a Mateo hasta un claro con un muro caído, donde empezó su herida. Mateo dijo, aquí me prometieron verdad y me dieron sombra. Lucía respondió, la sombra muestra contornos que la luz oculta. Doña Estela dijo, tu madre pactó por amor y por miedo. Iker apretó la mandíbula como si guardara una llave. Bruno escarbó la tierra con la punta del bota punto. El viento trajo una canción vieja y rota punto. Mateo dijo, si me hicieron mitad, haré entero mi destino. Lucía respondió, yo sostengo el hilo si tiembla tu mano. Doña Estela murmuró, el precio será doble, por sangre y por beso. Iker dijo, entonces, elige ahora. El narrador sintió que ese claro era un altar sin sacerdote. El narrador encerró el ancla emocional en un juramento seco. Mateo dijo, no huiré de lo que soy. Lucía respondió, ni yo de lo que siento. Doña Estela dijo, bajo la luna roja, todo contrato arde. Iker susurró, no saldremos ilesos. Bruno rió de lado, sin burla punto. El bosque se inclinó como para escuchar mejor. Mateo dijo, si el clan viene, no vendré solo a la mesa. Lucía respondió, que vengan con hambre y salgan con verdad. Doña Estela besó el talismán y guardó un silencio largo. Iker dijo, entonces, la deuda cambia de nombre. Bruno cruzó los brazos y asentó. El narrador supo que el corazón herido ya tenía escudo. El narrador abrió el conflicto creciente con un trote de pisadas ajenas. La manada rival dejó señales en corteza y barro. Bruno dijo, huelen a decreto viejo. Iker respondió, y a trampa reciente. Mateo dijo, que vengan, no firmo sin leer. Lucía respondió, ni besas sin saber. Doña Estela dibujó un círculo con sal húmeda. El viento cambió y trajo risas que no eran humanas. Mateo dijo, no me romperé entre dos bocas. Lucía respondió, entonces, muerde primero la mentira. El narrador contó 3 sombras al borde del claro.
Un chasquido de ramas marcó el inicio del pulso. La noche guardó sitio para la primera herida del orgullo. El narrador llevó al protagonista a la prueba, sin juez. Un mensajero de colmillo dejó un estandarte con olor a desafío. Mateo dijo, acepto. Lucía respondió, no regales sangre, mide el filo. Iker dijo, yo marco el tiempo. Bruno crujió los nudillos, sin prisa. Doña Estela dijo, el que prueba, se conoce. La luna se coló entre ramas y dibujó un reloj en el suelo. Mateo dijo, si pierdo, pierdo solo. Lucía respondió, no te creo. Iker marcó 3 golpes con una rama seca. Bruno dijo, que hablen las manos y callen las dudas. El narrador midió el coraje por la respiración pareja del grupo. Topian. Y el bosque aceptó el duelo. La traición asomó como un cuchillo sin brillo. El narrador vio a Iker mirar 2 veces hacia la misma sombra. Mateo dijo, ¿qué ocultas? Iker respondió, una salida. Lucía dijo, la salida que no compartes es trampa. Bruno gruñó sin palabras. Doña Estela dijo, el miedo enseña atajos que rompen pactos. El olor a óxido creció como una campana. Mateo dijo, si caigo, cae el precio contigo. Iker respondió, prefiero pagar que esperar la mordida. Lucía acercó la mano al brazo de Mateo con firmeza. El narrador anotó que la cuerda ya estaba tensada y que el primer hilo estaba a punto de romperse. La verdad arañó la puerta de la cordura. El narrador escuchó risas de colmillo y promesas de cadena. Un rival emergió con una sonrisa de heredero. Bruno dijo, no es su territorio, pero viene con sello. Mateo respondió, entonces cobraremos peaje. Lucía dijo, no olvides el precio de la rabia. Doña Estela dijo, el que provoca sabe cuánto duele. Iker murmuró algo que no quiso repetir. El rival dejó caer un trozo de tela con olor a casa. Mateo dijo, ahora ya es personal. Lucía respondió, siempre lo fue. El narrador supo que el conflicto había ganado voz tonto. El narrador apretó la cadena del conflicto hasta oírla chillar. El reto se convirtió en jaula cuando el rival marcó hora. Mateo dijo, no me venderé por paz barata. Lucía respondió, yo no te dejaré a mitad de camino. Doña Estela dijo, haced sitio a lo inevitable. Iker apartó la mirada y tragó piedras. Bruno dijo, si sangran, sangro. El viento apagó una vela en la cruz del claro. Mateo dijo, que el bosque sea testigo. Lucía respondió, y que la luna escriba. El rival dio un paso, y sonó como hierro contra hierro. El narrador entendió que el siguiente latido dolería en todos hondo. El narrador sostuvo la respiración cuando el enviado dejó caer un nombre que olió a tumba abierta. Doña Estela dijo, no lo pronuncies. El mensajero sonrió como un cuchillo. Bruno dijo, demasiado tarde. La noche pareció inclinarse para escuchar mejor. Iker susurró, Alejandro de Urrutia. Mateo dijo, ¿quién es para mí? Doña Estela respondió, tu verdugo o tu padre. Lucía apretó los labios y bajó la mirada. El silencio se llenó de garras invisibles. El narrador recordó que los secretos envejecen como vino y veneno. Mateo dijo, no se nace de la sombra sin pagarla. Doña Estela respondió, tu madre amó y mintió para salvarte. Bruno tensó los hombros como si esperara una orden. Iker dijo, el clan viejo reclama su deuda. Lucía murmuró, yo intenté impedirlo. La luna se volvió un sello sobre una carta fatal. El narrador entendió que el enemigo ya estaba en la sangre. El narrador siguió la grieta que se abrió entre 2 latidos cuando Lucía mostró la marca bajo el guante. Lucía dijo, me salvó una vez y me ató para siempre. Mateo respondió, él te reclama. Doña Estela dijo, es un vínculo de sangre. Bruno gruñó sin ocultarlo. Iker miró al suelo como quien pisa cristales. Lucía dijo, elegí romperlo cuando te vi. Mateo respondió, entonces eliges romperme a mí. El aire se volvió un vidrio fino. El narrador sintió que la verdad cambiaba el color de la noche. Doña Estela murmuró,
El lazo se corta con precio. Bruno dijo. El precio huele a guerra. Iker susurró, y a hambre. Mateo dijo, si su sello vive en ti, que muera esta noche. Lucía respondió, que muera en mis labios. La luna no tembló, pero el bosque, sí. El narrador oyó cómo la historia se reescribía con un solo hilo. Doña Estela dijo, tu madre amó a Urrutia, y lo retó. Mateo respondió, entonces soy mitad maldición. Lucía dijo, eres voluntad. Bruno apretó el puño como quien guarda una promesa. Iker dijo, el clan te nombra umbral. Doña Estela murmuró, entre colmillo y aullido, tú decides la puerta. Mateo dijo, si abro, entra la guerra. Lucía respondió, si cierro, muero atada. El narrador midió el peso del linaje sobre una espalda tensa. Pantain. La brisa llevó olor a hierro nuevo. Bruno dijo, elige con los dientes si hace falta. Iker susurró, Urrutia viene. Mateo dijo, que venga como padre o enemigo. Doña Estela respondió, vendrá como hambre antigua. La luna se volvió un juez sin rostro. La traición dejó de ser rumor cuando Iker dio un paso fuera del círculo de sal. El narrador vio el brillo en su bolsillo y la moneda del clan viejo. Mateo dijo, ¿qué vendiste? Iker respondió, tiempo para todos, menos para ti. Lucía dijo, mejor una verdad cruel que una mentira tibia. Doña Estela señaló el suelo y la sal rota. Bruno dijo, has abierto la puerta por dentro. Iker susurró, nos habrían devorado igual. Mateo dijo, el miedo no excusa la mordida. La noche aplaudió con hojas. El narrador notó que el eco traía otro paso. Doña Estela dijo, ya llega. Iker cerró los ojos como quien cae. Bruno tensó la mandíbula hasta crujir. Lucía tomó aire como si bebiera fuego. Mateo sostuvo el nombre como un arma. El narrador sintió el suelo hundirse cuando la sombra larga se pegó al muro. Un hombre con ojos de invierno sonrió sin calor. Alejandro de Urrutia dijo, hijo. Mateo respondió, invitado no eres. Lucía tembló y sostuvo la mirada. Doña Estela dijo, tu hambre no manda aquí. Bruno dio un paso y el aire se tensó. Iker bajó la cabeza como ante un altar. Urrutia dijo, soy deuda y herencia. Mateo respondió, soy elección. La luna se volvió borde de cuchillos sobre la cruz, cercana. El narrador entendió que toda la historia se había estado preparando para este gesto. Lucía dijo, rómpeme o libérame. Urrutia sonrió como un recuerdo cruel. Bruno dijo, primero sangran los que nombran cadenas. Mateo alzó el mentón, y el bosque contuvo el aliento. El narrador abrió el clímax con una luna que sangró sobre la piedra. Urrutia dijo, rinde tu nombre y te devuelvo la calma. Mateo respondió, prefiero la verdad inquieta. Lucía dijo, no me arrodillo. Doña Estela marcó la tierra con el talismán. Bruno dijo, se acabaron los avisos. Iker respiró como quien aprende a vivir tarde. El aire vibró con un aullido que no estaba ni fuera ni dentro. Urrutia dijo, eres mi obra incompleta. Mateo respondió, soy mi obra elegida. La brisa apagó la vela muerta y dejó la cruz a oscuras. El narrador sintió cómo las promesas se volvían armas. Lucía dijo, córtame el sello. Doña Estela respondió, pagarás con recuerdo. Bruno avanzó. Iker se hizo a un lado. El bosque se convirtió en un coro hambriento. El primer choque sonó a campana rota. Bruno dijo, conmigo primero. Urrutia respondió, eres ruido, no ley. Mateo entró al golpe por el flanco. Lucía dijo, mira mi boca, no tu herencia. Doña Estela recitó un verso que olía a sal y ceniza. Iker gritó un aviso que llegó tarde. Urrutia se movió como sombra vieja y partió la distancia. El narrador midió la pelea en respiraciones cortas. Bruno cayó a una rodilla y sonrió de rabia. Mateo dijo, no te bebo, te desarmo. Urrutia respondió, eres la puerta, no el cerrojo. Lucía lanzó una cadena y la cadena mordió el aire. Doña Estela dijo,
Sella el suelo con tu sangre si hace falta. El bosque vibró como un tambor antiguo. El narrador sostuvo el aliento cuando Lucía tomó la decisión que cambiaría el precio. Lucía dijo: rompe en mí lo que te ata. Mateo respondió: no te haré herida para salvarme. Urrutia sonrió como un invierno largo. Doña Estela dijo: hay besos que queman sellos. Bruno murmuró: que arda. Iker cerró el puño, dividido. Lucía dijo: prefiero cicatriz a cadena. Mateo respondió: entonces que la cadena se quiebre en nosotros. La noche acercó su oído. El beso ocurrió como un incendio quieto. El narrador oyó el metal del vínculo ceder con un crujido leve. Urrutia dijo: el precio será doble. Doña Estela respondió: ya lo sabemos. Bruno se puso en pie, más fiero. Iker tragó su miedo y miró al rival. La luna bajó un palmo sobre los dos amantes. El narrador vio cómo el mundo se inclinó cuando la marca se quebró del todo. Lucía gritó sin voz y el aire tembló. Mateo dijo: tómalo de mí. Urrutia respondió: entonces, sé mío. Doña Estela arrojó sal al viento y la sal pareció danzar. Bruno dijo: ahora. Iker lanzó la moneda al suelo y la pisó. Punto en antena. Le anciano a mentira. Nel yogo condeno da se escande. Onde no creo matarabo quizá mocundo. El metal sonó como un juramento roto. Urrutia avanzó y el tiempo se hizo elástico. Lucía dijo: no vuelvo a ser cadena. Mateo respondió: ni puerta sin dueño. El narrador sintió que el clímax se volvía inevitable y justo. Doña Estela gritó un nombre antiguo. El suelo vibró con memoria. Bruno y Mateo atacaron juntos por primera vez. La luna roja fue testigo ciego. El narrador apretó los dientes cuando la transformación eligió su hora. Urrutia dijo: eres mío por sangre. Mateo respondió: soy mío por decisión. La noche estalló en aullidos. Bruno empujó como muralla. Lucía sostuvo el rostro de Mateo y no parpadeó. Doña Estela dijo: no mires atrás. Iker gritó: ahora, ahora. El cuerpo de Mateo ardió con un pulso de luna y hambre. El eco hizo trizas el silencio. Urrutia retrocedió por primera vez. El narrador supo que lo irreversible había llegado. Lucía dijo: vive y no me pierdas. Mateo respondió: viviré con tu fuego. La cruz se cubrió de sombras rápidas. El clímax mordió y no soltó. El amanecer aún no se atrevió a nacer. El narrador oyó el silencio nuevo que dejó la lucha. La noche parecía sostener vendas de niebla. Mateo dijo: sigo aquí. Lucía respondió: yo también. Doña Estela presionó el talismán contra la tierra húmeda. Bruno dijo: respirad hondo. Iker apartó restos de sal con la punta de la bota. El olor a hierro se volvió recuerdo y no amenaza. La cruz vigiló sin luz. Urrutia se había retirado, pero su sombra seguía. Mateo dijo: no quiero perderme en lo que empezó. Lucía respondió: te amarro con mi voz. Doña Estela dijo: la marca rota pide reposo. Bruno murmuró: y guardia. Iker dijo: me quedo. El narrador sintió que la culpa finda buscaba cama. Las hojas chorreadas parecían cartas cerradas. Mateo dijo: no hubo victoria, solo paso. Lucía respondió: paso hacia nosotros. El bosque admitió una tregua pobre. El amanecer todavía dudaba detrás de la sierra. La respiración del grupo encontró un compás humano, y el dolor, por fin, tuvo sitio. El narrador condujo al grupo hasta el río que partía la noche. El agua traía pequeñas luces como rescoldos. Mateo dijo: no quiero que mi hambre te toque. Lucía respondió: me toca si yo lo elijo. Doña Estela lavó el talismán y el metal suspiró. Bruno dijo: descansad los hombros. Iker guardó la moneda rota en el bolsillo. El reflejo lunar llegó en trozos, y ninguno encajó. Mateo dijo: me asusta la paz. Lucía respondió: la domaremos. Doña Estela dijo: la sangre quieta aprende. Bruno pateó una rama y abrió paso. Iker susurró: el clan
calla por cálculo. El narrador sintió que el agua escribía lento. El frío se pegó a las muñecas como brazal. Mateo dijo, si vuelven, que vuelvan de frente. Lucía respondió, nos hallarán juntos. La orilla bostezó barro y descanso. Y la culpa, por un minuto, aflojó el nudo. El narrador recogió los nombres que dolían. Urrutia, Deuda, Puerta, Caunto. Doña Estela dijo, la noche no ha terminado su cuenta. Mateo respondió, pero ya no soy su cifra. Lucía dijo, ni su sello. Bruno cruzó los brazos como barrera. Iker miró a Mateo sin esconder el remordimiento. Mateo dijo, no busco tu perdón, busco tu verdad, conto. Iker respondió, abrí la puerta por miedo. Lucía dijo, cierra ahora con lealtad. El viento trajo olor a leña lejana. Las estrellas temblaron como si aprendieran. Doña Estela murmuró, cada pacto roto exige acto. Bruno dijo, el acto será quedarnos. Mateo asintió con la fatiga de quien decide igual. El narrador vio cómo la resolución entraba por la clavícula, ponte y. No fue júbilo, fue orden. La cruz, a lo lejos, parecía más pequeña. El río, más claro. La herida, menos sola. El narrador llevó a todos al claro del muro caído. Allí dormían las promesas viejas. Doña Estela dijo, aquí se firman remiendos. Mateo respondió, sin máscara. Lucía dijo, y sin deuda ajena. Bruno marcó un perímetro con botas pacientes. Iker dejó la moneda rota sobre la piedra. Mateo dijo, no la recojas. Iker respondió, será testigo. El aire olió a romero pisado. La luna se acostó detrás de las nubes, como una madre cansada. Doña Estela murmuró, el clan vendrá por orgullo. Bruno dijo, que vengan. Lucía tocó el muro y prometió en silencio. Mateo dijo, si soy umbral, solo paso a lo que elijo. El narrador comprendió que la resolución era una casa sin llave. El bosque lo entendió y se quedó de pie. El narrador dejó que el cansancio tuviera palabra. El suelo llamó a las rodillas sin vergüenza. Mateo dijo, si caigo me levantáis. Lucía respondió, si caigo me levantas. Doña Estela dijo, dormid con un ojo abierto. Bruno sonrió sin dientes. Iker dijo, haré guardia. El viento trajo un murmullo de gallos lejanos. La noche se plegó como una manta tibia. La culpa tomó forma de niño cansado y se durmió. Mateo dijo, no quiero olvidar. Lucía respondió, recordar sin sangrar es vivir. Doña Estela murmuró una oración sin santo. Bruno afiló el silencio. Punto. Iker se sentó de espaldas al grupo y miró la línea de árboles. El narrador sintió que la paz no era una visita, sino un ensayo. El amanecer, por fin, respiró. El narrador abrió el golpe final con el primer gallo. La luz llegó como una promesa rota en voz baja. Mateo dijo, hoy pesará lo ganado. Lucía respondió, ¿y lo perdido? Doña Estela dijo, la paz es cuerda fina. Bruno se levantó con huesos de roca. Iker miró el claro y midió rutas. El bosque devolvió sus colores lentamente. La cruz ya no imponía, acompañaba. Mateo dijo, si vuelve, no lo hará con sorpresa. Lucía respondió, nos encontrará listos. Doña Estela murmuró, atad el día al juramento. Bruno dijo, yo ataré el camino. Iker respiró y dejó entrar el frío. El narrador vio cómo el miedo cambiaba de traje. Se volvió prudencia. Y la prudencia, filo. El amanecer no pidió perdón. Solo abrió puertas. El narrador escuchó un susurro que no era viento. Llegó desde la capilla rota. Mateo dijo, no acaba. Lucía respondió, tampoco nosotros. Doña Estela dijo, hay ecos que cobran tarde. Bruno afirmó, iremos a su fuente. Iker señaló las huellas nuevas entre rocío. La luz del día no borró el peligro, solo lo dibujó mejor. Mateo dijo, hoy no muerde el secreto. Lucía respondió, hoy habla la verdad.
Doña Estela murmuró, si el lazo murió, que su eco se entierre. Bruno ajustó las correas con gesto fijo. Iker dijo, no hay emboscada si miras 2 veces. El narrador entendió que el final no es cierre, es filo limpio, y el camino, una línea nítida hacia la deuda final. El narrador vio la capilla como una boca vieja. Dentro, el aire olía a juramento que no caduca. Mateo dijo, aquí empezó la mentira. Lucía respondió, aquí termina. Doña Estela dijo, decidlo en voz firme. Bruno puso la mano sobre la piedra central. Iker cerró la puerta para que el eco se quedara. Mateo dijo, renuncio al sello y a su herencia. Lucía respondió, yo también. Doña Estela murmuró, que la memoria quede, no la cadena. Bruno dijo, somos testigos. Iker añadió, y muro. El narrador sintió que la capilla entendía el idioma del cansancio. El polvo pareció asentir. La luz cortó diagonales limpias. La historia por fin aprendió a afirmar sin sangre. El narrador oyó un último roce en la maleza. No era enemigo, era aviso. Un aullido joven respondió desde lejos. Mateo dijo, la maldición corre. Lucía respondió, también corre el amor. Doña Estela dijo, toda paz paga tributo al futuro. Bruno sonrió cansado y miró el cielo claro. Iker dijo, no hay clan sin elección. Mateo dijo, entonces elegimos vigilar. Lucía respondió, y vivir. El sol empujó sombras como hojas secas. La cruz, a lo lejos, ya no dolía. El río habló en voz de espejo. Limpio. El narrador comprendió que el final también promete tareas. No se van, se quedan. Y eso fue consuelo y carga. El narrador guardó la última línea como cuchillo envuelto punto. Mateo dijo, no somos su obra. Lucía respondió, somos la nuestra. Doña Estela dijo, que el día os sostenga. Bruno golpeó el suelo con la bota, una vez. Iker afirmó, haré guardia cuando duerman. El viento trajo un susurro de lobo recién nacido. No pidió permiso. Mateo dijo, si vuelve, le abriremos los ojos. Lucía respondió, y le cerraremos los dientes. La luz llenó los huecos del muro. El río rió en pequeñas sílabas. El narrador acercó la voz al oído del oyente. Dijo que el amanecer no perdona ni olvida. Dijo que el último aullido volverá, y que cuando vuelva sabrá nuestros nombres.